Bonswar. Legliz Apostolik Faith Mission de l'Île Maurice ena leplezir seswar pou akey zot. E azordi nou merkredi, il est 8 heures ici à l'Île Maurice, donc nous sommes live, en direct. Donk, si zot pe zwenn nou, si zot pe zwenn nou, e zot kapav fer nou kone de kel pei ki zot pe regard nou live. De set fason, nou kapav priye pou zot, priye osi pou zot lafami, ensi ki zot pei. Donk, nou atann zot kelke minit. Depi zot rantre, koumsa zot kapav fer nou, donn nou enn ti sign. Alelouya. Mersi, Segner. Mersi. Donk, mo le dir zot mersi pou zot prezans. E yes, bonswar, frer Gilbert, bonswar. Touzour a ler, e fer mwa kone si le son korek, zimaz korek, frer. Mersi. Alelouya. Bonswar, ser Joyce, bonswar. Bonswar zot tou, swet zot tou labienveni. Donk, fer mwa kone si le son korek ek zimaz korek. Mersi. Donk, mo le dir zot enn gran mersi pou zot soutien, enn gran mersi osi pou zot lapriyer. Bonswar, ser Bharati, bonswar. Bonswar zot tou. Donk, kouma zot finn trouve sur le poster ki mo finn avoy zot, le thème de ce soir, le titre de mon message ce soir, c'est Guéris-moi. Hein? Lindi, mo ti finn fer li an angle, an angle. Donk, seswar, li pou an kreol. E zot osi gagn lokazion, zot kapav, mersi zot tou ki interact avek mwa. Detanzantan, mo trouv zot mesaz. Donk, vwala, hein. Mersi, mersi. Donk, nou atann kelke minit ankor, apre nou priye, nou plas set reynion, Segner, entre les mains du Seigneur. Alelouya. Ena kikenn kapav dir mwa si pa son korek la, silvouple, fer mwa kone. Son bon. Donk, mersi. Donk, le son est bon. Ok, anou priye seswar, anou priye, nou plas sa moman la entre les mains de notre Seigneur Jésus-Christ. Papa, dans le nom de Jésus, Seigneur, ce soir, mo rann twa gras, mo remersi twa, mo beni twa, mo beni ton saint nom, Seigneur. Mo le dir twa mersi, Seigneur, pou ta gras. Mersi, Seigneur, pou le privilez ki to pe donn sakenn de nou, Seigneur, pou vinn dan to prezans, Seigneur. Car ta parole dit, Seigneur, quand il y a deux ou trois personnes qui sont assemblées en ton nom, tu es au milieu de nous. Nou swet twa labienveni, Seigneur Jésus. Nou swet twa, Saint-Esprit, ki to pran to plas, Seigneur. Oh oui, Seigneur, tou koumans par twa, li terminn par twa, car tu es Alpha et Oméga. Seigneur, ce soir, prépare le cœur de to bann zanfan, Seigneur, pou resevwar enn parol de twa, enn parol de gerizon, enn parol de liberte, Seigneur. Oui, Seigneur mon Dieu, ki to prépar nou leker. Mersi, Seigneur, Papa. Et ce soir, c'est pas un homme ki pou koze, mais Seigneur, que mon esprit, ton esprit, li konekte, li vinn enn, Seigneur mon Dieu. Et Seigneur, afin ki, Seigneur, ki to kapav itiliz mwa pwisaman, Seigneur, pou transmet to mesaz, afin que ton nom, Seigneur, soit loué, soit glorifié. Merci, Seigneur. Dans le nom de Jésus, nou tou dir Amen. Amen. Alléluia. Donk, zot tou, ankor enn fwa, bonswar, Legliz Apostolik Faith Mission de l'Île Maurice. Nou swet zot labienveni seswar. Donk, le thème de ce soir, c'est Guéris-moi. Guéris-moi. E sirtou, nou pou get osi, dan sa mesaz la, so aspe linteryer e osi so gerizon spiritiel e emosionel. Alor, toutswit, anou ouver nou Labib, nou ouver nou Labib dan Jean chapitre 5, verset 1 à 9. Jean chapitre 5, verset 1 à 9. Mo pou lir de version créole, hein, version créole, Jean chapitre 5, verset 1 à 9. Alléluia. Donk, laparol de Die dir nou koumsa, apre sa bann, sirtou nou pou koz, nou pou konsantre se swar sur gerizon ki ti arive dan basin kot pisinn Siloe, hein, gerizon dan basin Siloe. Alor, verse 1, li, laparol de Die dir nou, apre sa bann levennman la, ti ena enn fet Zwif. Zezi ti al Zerizalem. Dan Zerizalem, pre laport Mouton, ti ena enn basin ti apel Betesda an Ebre. Landrwa la ti divize par sink arkad. E ladan, ti ena enn kantite andikape, aveg, bwate ek paralize. La ti ena enn dimoun ki ti malad depi 38 an. Verse 6, letan Zezi trouv li alonze anba, li kone ki li malad la, li kone ki li malad depi lontan. E li dir li, "To anvi gagn to gerizon?" Paralize la dir li, "Misie, pena personn pou met mwa dan basin kan dilo la brouye. Letan ki mo pran pou desann, dimoun inn fini pas avan mwa." Zezi dir li, "Debout, ramas to nat, marse aster." Paralize la trouv so gerizon toutswit, li ramas so nat, li marse. Sa ti pase enn zour saba. Dan Matie sapit 4, verse 23, Matie sapit 4, verse 23, laparol de Die dir ankor, alelouya, dan Matie sapit 4, verse 23, laparol de Die dir ankor, Zezi finn al partou dan Galile. Li ti pe ansegn dan zot sinagog. Li ti pe proklam Bonn Nouvel lor size Rwayom Bondie. Li ti geri bann dimoun avek tou sort kalite malad. Amen. Frer e ser, se swar, nou bizin konprann kiksoz. E se swar, li bon ki mo dir zot ki mwa, mo pa konn zot sitiasion, mo pa konn zot sirkonstans dan lekel ki zot pe viv zot lavi. E mo le se swar ki les tou zot bann distraksion, ekout seki Bondie ena pou dir se swar. Pou ki ena enn gerizon, bizin ena enn problem fizik, emosionel e spiritiel. Alor, mo redir, pou ki ena enn gerizon, pou ki ena enn gerizon arive, pou ki ou geri, bizin ena an ou, ou bizin ena enn problem fizik. Ou bizin ena enn problem kelkepar emosionel. Swa ou bizin ena enn problem spiritiel. Boukou dimoun bizin enn gerizon zordi. Boukou dimoun bizin enn gerizon zordi. Mem dimoun dan legliz bizin enn gerizon. Gerizon, se kwa? Gerizon, se retrouv oubien rekouvre, retrouv ou lasante total. Setadir ou lasante fizik, emosionel e spiritiel. Lagerizon, li fer parti, frer e ser, bann benediksion de lobeisans a lalwa. Donk, si nou get bien dan Lansien Testaman, si nou ouver nou Labib dan Exod sapit 15, verse 26, Exod sapit 15, verse 26, alelouya, laparol de Die dir, laparol de Die dir, si tu écoutes attentivement la voix de l'Éternel ton Dieu, si tu fais ce qui est droit à ses yeux, si tu prêtes l'oreille à ses commandements, et si tu observes toutes ses lois, je ne te frapperai d'aucune des maladies dont j'ai frappé les Égyptiens, car je suis l'Éternel qui te guérit. Amen. Alor, nou trouve ki dan lalwa ki dir dan Exode. Alor, le mo ebre pou gerizon, se rapha. Hein, le mo ebre pou gerizon, se rapha. Rapha, li itilize 60 fwa dan Ansien Testaman. Alright? Donk, rapha, li itilize 60 fwa dan Ansien Testaman e li ve dir pou restore ou gerir. Alright? Sa se an ebre. Gerir ve dir rapha. Hein, ve dir ou gerizon, geri ou fizikman, emosionelman e osi spiritielman. Donk, li konple. Donk, kan nou vinn dan le Nouvo Testaman, le mo grek itilize pou gerir, se iaomai. I-A-O-M-A-I. Iaomai, setadir, se de sa mem mo, sa mo iaomai la, ki nou gagn le mo dokter. Alright? Mo espere ki Tanjona kapav met sa lekran, iaomai. Donk, se de sa mem mo la ki nou gagn le mo dokter. Amen. Bon. Si nou revinn dan le kontex kot mo ti pran Labib, dan mo verse ki mo finn lir, hein, o debi dan Zan. Alor, ou trouve nou devan sa pisinn la. Se enn konversasion ki pe pase ant Zezi e sa paralize la. Alor, Zezi ti finn arete e finn poz sa paralize la enn kestion ki sanm, pou mwa, li etonn mwa de tou so bann sans. Li dir li, "Eski to anvi gagn to gerizon?" Regard set kestion Zezi poze. "Eski to anvi geri? Eski to anvi gagn to gerizon?" An aparans, si mo get li, enn kestion ridikil. Se koumsi, kouma dir, ou pe demann kelkin si li oule manze, si li oule manz kelke soz, tandi ki dimoun la pe gagn fin. Swa dimoun la pe gagn swaf, ou demann li enn to pou bwar, swa enn dimoun, par exanp, li pe gagn mari tranble, li pe dan liver, li pe gagn tranble, to dir li, "Eski to le enn manto?" Mo trouv sa kestion la, li enn kestion inpe pou mwa, hein, mo trouv li inpe ridikil, me selman nou pou get, kan nou pou get li dan so profon, hein, e dayer nou pou get li, lakestion de Zezi, li ti bien profon e penetran. Parski kan nou pe get kestion la koumsa, enn dimoun malad la, to pa al demann li koumsa, "To le geri?" Par exanp, mo al vizit enn dimoun dan lopital, mo pa pou al poz li enn kestion, "To le geri?" Alor, kan Zezi demann sa lom la, "Si to oule vreman et geri?" Wi, le mo oule geri, li amenn set om a enn nivo pli profon, pou fer li reflesi. An dot mo, Zezi pe demann sa lom la literalman, to pa bizin selman et pre pou geri, me to bizin osi montre mwa par to bann aksion. Dakor, to le geri, donk dakor, me mo le ki to osi par to bann aksion, to montre mwa ki vreman to anvi geri. Se kouma dir pe dimann mwa, si mo le 10 milion roupi, mo bizin pran sa larzan la e fer kiksoz avek sa. Le mo oule geri isi signifi ki mwa osi, mo bizin partisip dan sa aksion la de gerir. E li parey pou sa lom la. Li bizin montre Zezi par so bann aksion. Alor, lakestion se poz ankor, lakestion se poz ankor. Zezi dir li, "Eski to anvi gagn to gerizon?" Konbien parmi zot seswar zot malad? Zot malad fizikman. Zot malad emosionelman. plin ek laraz, koler ar zot, laenn ar zot. Kapav zot pa pe kapav pardone. Zot malad spiritielman. Konbien parmi nou seswar ki zot pe ekout mwa, frer e ser, bann kamarad ki pe ekout mwa, konbien parmi zot, zot dan sa leta la? Aret get lezot dimoun, get ou, mo pe koz ar ou seswar. Die le Segner pe koz ar ou seswar. Ankor enn fwa sa kestion, eski to anvi gagn to gerizon, twa? Ankor enn fwa, sa paret inpe fou sa kestion la, inpe fou sa kestion la. Biensir, nou tou nou le et geri. Me enn kiksoz. Anou get, anou regard otour de nou mintnan. Anou regard otour de nou mintnan. A lexteryer de nou, nou tou ena linpresion ki nou pena okenn traka, nou pena okenn sousi dan nou lavi, nou montre, nou donn linpresion. Nou fer bann ipotez ke lavi e bel, lavi mari korek, top. Bann dimoun vinn legliz avek zot pli bo vetman e zot pli bo sourir. Tout le monde a l'air heureux, n'est-ce pas? Alor, nou sipoze, nou, ki tou korek, tou mari korek, tou pe mars bien. Me frer e ser, kamarad, seswar mo le pous ou enn tipe plis. Nou bizin regard odela de set fasad, odela de la fasad e realize ki lor sa bann sez ki dan legliz, li ranpli avek bann dimoun blese. Bann dimoun avek leker blese. Bann dimoun ki zot leker pe segne, zot pa pe geri. Bann dimoun ki finn et blese, zot sikatris pa ankor geri, emosionelman, pa ankor geri. Se pou sela, telman zot finn blese, zot pa kapav pardone. Zot pe sarye zot lavi ek laenn, laenn. Kot laenn? Laenn pou detrir ou. Mo le seswar, ou kapav pe prese, ou kapav dan worship team, ou kapav pe sante, ou dan lekip louanz e adorasion. Bliye sa seswar. Regard ou seswar. Seswar, mo pe koz ar ou o nom de Zezi, regard oumem, get ou leker, get oumem, get ou sitiasion, evalie ou seswar. Answit, ena parmi nou ki pe soufer mwins. Me li pa paret si peti. Enn mari ek enn fam, zot res dan enn sel lakaz, zot pa koze. Sakenn get so figir, koumadir de lennmi. De personn dan enn lakaz, enn koup, mari e fam. Sakenn vir ledo, dormi enn kote, zot kapav mem separe. Kalite prizon sa. Kapav ou enn travay, travay la, ou al travay la, ki pou fer pe al travay, ou santi ou anniye. La, inn fek gagn rezilta, kapav finn gagn move rezilta lekol. Enn kamarad ou enn paran ki pa pe reponn ou. Ena enn ta zistwar koumsa. Parmi ou gagn osi bann dimoun soliter. Bann dimoun ki dan leral, pe mor, pe al mor. Kapav dan dimoun la, zot pe ekout mwa la, zot dan karantenn, swa zot pe ekout mwa dan lopital. Mo pa kone. Zot pe al mor. Ou gagn bann dimoun, bann dekouraze. Ena dimoun zot fed up, zot fatige ar lavi. Frer, ser, fas a tou sa bann sitiasion la, laparol de Die seswar ena enn bon nouvel pou ou. Laparol de Die ena enn bon nouvel pou ou seswar. Anou ouver nou Labib dan Matie sapit 11, verse 28 a 30. Matie sapit 11, verse 28 a 30. Zezi dir, mo pe lir dan version kreol. Li dir, "Vinn kot mwa, zot tou ki fatige, ki pe sarye enn fardo bien lour. Mo pou donn zot repo. Met mo fardo lor zot ledo e vinn aprann ar mwa, parski mo karakter li dou e mo leker ranpli ar imilite. Mo zoug li fasil pou sarye e mo fardo li leze. Amen. Alelouya. Zot pe beni se swar? Donk, sela ve pa dir ki Zezi pou geri tou nou bann problem instantaneman, kouma pez bouton koumsa, waw, fini. Si nou ena zis ase lafwa, Zezi kapav fer li. Si nou ena ase lafwa, Zezi kapav fer li, frer e ser. E Zezi finn klerman dir ki nou pa gagn bann problem, ki nou pa pou gagn bann problem dan sa lemond la. Non, Zezi finn dir sa klerman, ki nou pou gagn bann problem dan sa lemond la. Me li kapav ed nou. Li kapav ed nou a sirmont nou pli pir bann problem ki nou kapav ena si nou ena konfians dan li. Si ou ena konfians dan Zezi, ou krwar dan Zezi ki li finn mor lor lakrwa pou ou antan ki enn peser, li pran tou det, li pran tou maladi, e apre 3 zour, li finn resisite, e apre 40 zour, devan bann temwin, plis ki 500 temwin, li finn mont osiel. Si ou krwar ladan, ou konfese, pena problem. Zezi pou fer kiksoz pou ou se swar. Eski ou krwar? Me nou tou ena problem, frer e ser. E nou tou, parey kouma sa paralize la, nou devan nou pisinn. Pou sertin, se swar, li kapav de lapornografi, ou ena enn move labitid, oubien ou ena enn problem dadilter. Petet ki ou pa pe kapav kit lalkol. Petet ki ou enn zougader. Oubien mem ladrog, ou pa pe kapav kite, oubien ou pe tro tyapong, ou pe tro manze. Kelkeswa ou pisinn se swar, frer, ser, nou le enn solision, nespa? Me pou dir wi, wi a Zezi. Mo oule vreman et geri. Wi, mo pou fer osi ma par. Li preske tro difisil, non? Sa sonn bien? Li ena ler bien, li tro fasil pou dir wi. Mo krwar. Mo krwar. Me mo pa krwar. Pa kone ki pou fer. Nou antann, nou ekout, nou tande bann promes de Zezi. E nou leker ouver. Nou leker ouver, mem nou reklam sa promes la. E nou krwar dan seki nou panse e dir, nou krwar ladan. Pourtan, pou sertin parmi nou, sela pe dire depi plis de 38 an, frer e ser, parey kouma sa paralize la. Sa finn et enn lavi kot nou finn rezet lof gerizon de Zezi. Nou le geri, me eski nou vreman ena lafwa, lakonfians pou sorti depi dan nou bann miray prizon ki noumem finn mete dan nou lavi? Eski nou le vreman sorti ladan? Se sa kestion la ki sa lom kot pisinn la, sa paralize kot pisinn la, ti pe bizin fer fas sa zour la. E se lamem kestion nou osi nou pe fer fas se swar. E onetman, frer e ser, sa li kapav toulezour ou fer fas. Lakestion ankor de Zezi a sa paralize la, eski vreman to oule geri? Eski vreman, vreman to oule geri se swar? To kone, mo finn souvan tande ki si vreman to oule fer kelke soz, to pou resi fer li. Si to oule aret enn move labitid, abe alor to pou fer li. Me sela fonksionn osi a linvers. Si ou oule koumans lir Labib, ou priye, ou viv enn nouvel vi, enn lavi diferan. Alor sa vinn enn kestion de dezir, de konviksion e dangazman, frer e ser. Commitment. Sa paret difisil. Preske mem, mo kapav dir, inposib. Ou kone ki ete sa? Mo kapav dir ou koumsa, li inposib, frer e ser. Kamarad, les mo dir ou enn kiksoz. Si ou panse par oumem ou kapav geri ou, no way, mo fini dir ou no way. Mo pa pe dir ou al kot dokter, pa bizin al kot dokter, tousala, non. Bondie finn met bann dokter sa. Seki mo le dir ou seswar, nou pa pou kapav fer nanye par noumem. Se pourkwa seswar nou dezespereman, nou bien bizin Zezi. Kar san Zezi, nou pa pou kapav konkerir lemond, frer e ser. San Zezi, nou pa pou kapav fer nanye. Alor, si set om la, li korek, si set om li bien, si nou osi nou korek, alor nou lavi bizin sanze. Ou pa kapav dir mwa koumsa pandan dezane e dezane, ou dan Lesegner. Me ou vinn dir mwa koumsa, ou santi ou blese. Ou vinn dir mwa koumsa, ou ena laenn. Ou vinn dir mwa koumsa, ou pa pe kapav pardone, frer e ser. Kot Zezi ete? Eski Zezi vreman to ena lapremier plas dan to plas? Eski Zezi vreman nimero enn de ton ker seswar? Eski to krwar vreman Zezi kapav donn twa seswar parey kouma li ti donn mwa, kan mo pa ti pe kapav pardone? Mo'nn ale, mo'nn met mwa azenou, mo'nn dir, Zezi, to parol pe dir dan Mark 11:25, pardone, me mwa sa mo pa pe kapav. Kan twa to pa kapav, Zezi kapav. Tout ce qui est impossible à l'homme, il est possible à Dieu, frères et sœurs. Alelouya, amen, alelouya. Donk nou pena leswa la pou fer. Parey kouma set om, li paralize pandan 38 an, li oule geri. E apre, set om, frer, ser, bizin trouv enn travay. Li bizin vinn plis responsab. Li pou bizin petet okip osi enn fami. Li pou ena bann nouvo responsabilite, frer, ser. Li parey pou nou osi. Kan nou angaz nou anver Zezi pou fer kiksoz, kan nou donn nou parol, nou fer nou swa, nou swazir Zezi. Alor, mo le ki fer bien, pa nou ki swazir Zezi, Zezi finn revel li a nou, Zezi finn swazir nou. Alor, avek sa langazman ki ou pou fer seswar, vinn osi ki ou ena bann nouvel, bann nouvo responsabilite. Amen. Me mintnan, frer, ser, lapel pou sak personn se itiliz lafwa ki Bondie finn plas dan nou leker, nou lam e nou lespri, e al dan lemond fer bann bon kiksoz o nom de Zezi Kris. Me li pa touzour fasil, frer, ser. Kan pou ena bann presion ki lezot dimoun pou rod inpoz lor nou. Me labonn nouvel, se ki Zezi finn promet nou ki zame, zame li pa pou les nou tonbe. Zame li pa pou rezet nou. Zame li pa pou abandonn nou. Ki kalite nou lavi kapav difisil. Olie de sela, li promet nou ki li pou avek nou jusqu'aux extrémités de la terre. Kot ninport ki kwin ou ete lor sa planet Later la, Zezi pou laba, frer, ser. Mintnan, mintnan ki ou ena Zezi avek ou, ou bizin kone ki li pou touzour la pou ou, frer, ser. Dan Romin 8:31, laparol de Die dir nou, "Si Dieu est pour moi, qui sera contre moi?" Segner Zezi ar ou, Ki traka ou pe gagne? Ki kas latet ou pe kas latet? Parey kouma sa lom ki ti invalid la, ti paralize la. Li pa ti kapav marse. Li finn resevwar enn lord mintnan pou fer trwa kiksoz. Li finn resevwar enn lord mintnan pou fer trwa kiksoz. Alelouya. Ki sa bann lord la, trwa kiksoz la? Li dir, Zezi dir li, "Lève-toi", nimero 1. Nimero 2, li dir li, "Prends ton natte." E nimero 3, li dir li, "Marse." Lève-toi, prends ton natte, e to marse. Alor, mo pa konn twa seswar. Mo pa konn to sitiasion seswar, ki to sitiasion, ki to sirkonstans ete. Me esey met twa dan lapo de set om. Pandan plis ki 38 an, pandan 38 an, Labib dir nou, li pa finn kapav itiliz so lipie, li pa finn kapav servi so lipie. Hey, mo panse, si mo dan so plas, mo ti pou ena dout, mwa. Mo ti pou ena dout lor mo kapasite, eski vreman mo pou kapav dibout lor mo lipie, pou mo kapav marse? Mo ti pou dir, oh, mo pa kapav leve. Mo pa finn kapav leve pandan plis ki 38 an. Me kan Zezi dir li, li fer enn lefe. Zezi dir li, to kapav. To kapav. Zezi dir li, to kapav, parski mwa, Zezi, mo pe dir twa. Lor sa komannman la, li leve. Li leve. Zezi retir tou bann posibilite de chit. Trouve kan Zezi ar ou, ena laviktwar. Zezi travay lor ou panse. Li dir li, "Lève-toi, prends ton natte, marse." Ou kone kan Zezi dir sa, kan Zezi dir li sa, Zezi kone ki set om pa pou retourne ankor. Ki set om pa pou retourne ankor. Li pa pe zis kit so nat. Li pa pe kit so lili, pa so nat, li pa pe kit li la, an esperan ki demin li pou revinn ankor. Non, non, non. Parski demin li pa pou revinn ankor, parski li fini bien, frer e ser. Se sa seswar. Seswar, mo le ki ou konpran sa seswar. Pa get ou maladi avek ou lizie natirel. Pa ekout, kapav dokter finn donn ou enn rapor negatif. Me mo Zezi dir, mo'nn fini geri. Mo Zezi dir, li'nn fini geri mwa. Donk, kan li finn fini geri mwa, ou mem pa dir, ou mem pa konfese ek ou labous ki ou ankor malad, malad, malad. Ena boukou dimoun krwayan. Zot priye zordi, zot fek priye la. Kan ou pase landime, "Ayo, paster, mo malad. Ayo, mo ankor malad." Mo kone dan laser ou ankor malad, me dan ou lespri, dan lespiritiel, dan linvizib, frer e ser, ou bizin konfese ki Zezi finn fini geri ou. Ou finn priye, ou finn resevwar an lespri lagerizon total, enn restorasion total. Donk, lavi kontinie. Vwala seki lom finn fer, lom invalid finn fer. Li finn geri instantaneman. Li pran so nat, li leve, li pran so nat e li marse. E sa finn pas telman kalm e dan leprive, personn pa finn gagn okenn dout, me selman lagerizon, lemirak finn akonpli. Alelouya! Alor, premierman, kouma lagerizon finn akonpli? Ena trwa kiksoz seswar ki mo pou explik zot seswar. Dabor seswar, mo pou koz lor gerizon emosionel ou gerizon emosionel. Amen. Laparol de Die dir, laparol de Die dir dan Psaume 147. Psaume 147, verset 3. Psaume 147, verset 3, la parole de Dieu dit : « Il guérit ceux qui ont le cœur brisé et il panse leurs blessures. » Alor, mo le ki zot konpran sa bien. Psaume 147, verset 3. La parole de Dieu dir ki li geri bann dimoun ki zot leker brize. E apre, li fer enn pansman lor zot blesir. Ou kone, frer e ser, enn leker blese, li arive kan kelkenn ou kelke soz bles nou bann emosion ou nou santiman. Leker li brize par le chagrin. Leker li brize par la desepsion. Leker li brize par le deuil. Leker li brize de 10 000 manier. Parski nou pe viv dan enn lemond mesan ki dimoun oule fer ou mesanste, bles ou mem. Me Zezi kapav geri nou lespri. C'est ce que la parole de Dieu dit. Il guérit ceux qui ont le cœur brisé et il panse leurs blessures. Li kapav geri nou lespri. Li kapav geri nou lemosion. Mo kone ki li kapav, parski li fer li dan mo lavi. Li restor mwa, li geri mo lemosion. Seki mo le dir ou, les ou al dan lame di Segner. Larg ou an tout konfians. Pa rod fer travay Bondie ou, les Bondie fer so travay dan ou lavi. Les li sinpleman zer enn tipe, zer ou bann panse, ou stres, e ou bann preokipasion, bann kiksoz ki konsern ou, pe fatig ou latet. Zezi kone, frer e ser, kouma pou ed ou. Sinpleman, les li ed ou. Alelouya. Sa se gerizon emosionel. Nou get enn kout aster mintnan gerizon fizik. Nou ouver nou Labib dan Mark sapit 1, verse 41. Mark sapit 1, verse 41. Alelouya. La parole de Dieu dit, sa fer Zezi enn gran lapenn. Zezi avans so lame e li tous li. Zezi dir li, "Samem mo volonte, aster to pou pirifie." Amen. Alelouya. Alor, frer, ser, gerizon fizik, li neseser kan kiksoz dan lekor pe mal fonksione. Par exanp, ipertansion, problem kardiak, diabet, et cetera. Boukou dimoun, mem dan lekor de Kris, bizin enn gerizon fizik. Ena sertenn maladi fizik ki li pa natirel, me ki apel zot demoniak ou lespri d'infirmite. Se la ki bizin ena le disernman de lespri. Mo dir, mo pez bien lemo, se la ki nou bizin ena le disernman de lespri pou fer ladiferans. Amen. E apre lerla, premie se emosionel, deziem se fizik e trwaziem se spiritiel. Gerizon spiritiel. Gerizon spiritiel, frer e ser, li vini de plizier, ena plizier referans dan Labib. Me se swar, mo pou nom kelke verse. Le premie ki pe vinn dan mon lespri se swar, sa se trouv dan Zan sapit 3, verse 16. Nou tou konn sa, Zan sapit 3, verse 16. Bondie finn telman kontan lemond ki li finn donn so sel Garson, pou ki tou dimoun ki krwar dan li pa mor, me gagn lavi eternel. Amen. Sa resanm enn verse inpe etranz pou lagerizon spiritiel, nespa? Alor, gerizon spiritiel, li enn gerizon ki netway nou linteryer pou ki Zezi kapav vinn viv dedan. Ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit ? Lekor, se le temple du Saint-Esprit. Kan mo pe koz ou lekor, mo pe koz ou lespri, mo pe koz ou lam. Gerizon, geri nou spiritielman vedir nou bizin netway nou linteryer. Kouma ou pou kapav netway ou linteryer? Laparol de Die, ou bizin lir laparol de Die, ou bizin medit sur laparol de Die. Kan ou medit sur laparol de Die, laparol de Die, li koumadir enn delo, li koumadir delo ki lav tou ou bann panse, pirifie ou, met ou, efas tou ou bann pese, fer ou vinn enn personn nouvel, enn kreatir nouvel. 2 Korintiens 5:17. E kan Zezi abit an nou, frer e ser, ena lapromes de lavi eternel. Amen. Mo kapav tann enn amen la? Ena lapromes de lavi eternel. San Zezi, mo le konpran sa bien se swar. San Zezi, nou pou viv enn lavi de tourman eternel. Avek Zezi, nou ena lavi eternel, nou ena lape eternel, nou ena lazwa eternel. Me san Zezi, nou lavi pou tourmante eternelman. Le prosin verse ki pe vinn a lespri, se Psaume 118, verset 17. Le Psaume 118, verset 17. Alelouya. Le Psaume 118, verset 17, laparol de Die dir, "Mo pa pou mor, me mo pou viv. Mo pa pou mor, me mo pou viv. E mo pou anons bann zev du Seigneur." Vedir, mo pa pou mor, mo pou viv. Mo pou viv, mo pou fer lev de Die. Frer e ser, bann manm du club de la santé spirituelle, zot trouv sa kom lasel rezon pou zot viv. Mo osi parey, lasel rezon ki mo le viv, se fer donn letou, anons lezev pwisan du Seigneur. Tou seki Lesegner finn fer dan mo lavi, mo donn temwagnaz. Mo ankouraz bann lezot personn. Se sa, ou bizin geri spiritielman. Ou bizin les Lesegner fer travay la, parski ou pa pou kapav fer li, ou dokter pa pou kapav fer li, ou psikolog pa pou kapav fer li, ou psikanalis pa pou kapav fer li. Non. Zis ou avek Lesegner. Ou avek Lesegner, ou kelkenn, enn coach kretien ki kapav asiste ou dan sa semin la. Sa se mo travay. Donk lagerizon, frer e ser, pou konklir, lagerizon, li neseser. Lagerizon, li neseser. Okontrer, li dan plan Bondie pou ki nou geri e res an bonn sante, afin ki nou kapav prospere e al delavan an Kris, avek Kris, e resevwar, frer e ser, tou seki Bondie ena pou nou. Amen. Kan nou bizin gerizon, kan nou bizin gerizon, li inposib pou avanse dan le natirel e dan le spiritiel. Kan ou pou bizin enn gerizon, li inposib pou gard enn bon relasion sinn. Gerizon li vini, frer e ser, kan nou ouver nou leker, kan nou ouver tou bann laport nou lakaz a Zezi Kris, e ki limem li kapav exers so pwisans dan nou lavi, frer e ser. Ouver ou leker se swar. Ouver tou, pa kasiet nanye, pa ferm okenn laport. Okontrer, priye, koz ek Lesintespri. Se pou sela ke Lesintespri finn donn ou pou asiste ou, pou diriz ou, pou gid ou. Ouver ou leker se swar, frer e ser. Si bizin plore, plore avek Lesegner. Demann le pardon avek Lesegner. Kan ou finn resevwar se pardon avek Lesegner, frer e ser, ki ou ete ou, ou pa kapav pardonn lezot? Pou ki bann dimoun zot geri, nou bizin amenn zot kot Dokter Zezi, frer e ser. Dokter Zezi pe frap à la porte de votre cœur ce soir. Ouver ou leker. Ouver ou laport ce soir, les li rantre. Frer, ser, mo le anons ou enn lot bon nouvel ankor. Nou finn resevwar nou gerizon par le meurtrissure ki finn plase lor ledo Zezi. 39 kou. 39 kou. 39 kou finn plase meurtrissure. Pri ki li finn peye pou al o Kalver, li sifizan pou nou gerizon, alafwa spiritiel, fizik e emosionel, frer, ser. Pa pou nanye, pa pou nanye ki Die finn permet a lom pou desir lekor de Zezi san okenn rezon. Twa ek mwa, nou ti sou rezon, frer, ser, se swar. Gerizon finn deza fourni nou, finn fini donn nou sa gerizon la. Gerizon apartenir a nou, frer, ser. C'est un fait. Lagerizon, li pou nou. Se a nou mintnan ki nou bizin sezi sa lesperans, oubien, an dot mo, atenn sa kantite lafwa, afin ki nou kapav reklam nou gerizon, frer, ser. Krwar. Kouma to pou geri? To pou geri atraver laparol. Laparol de Die, kan to pe konfes li lor twa. Laparol de Die, li koumadir medikaman, bann pilil ki to pou bwar gramatin, midi, tanto. Olie ki, mo pa dir to pa bizin bwar pilil parski nou respekte le medsin, me azout enn ti kiksoz ladan, frer, ser, avan ou bwar sa pilil la. Konfes laparol de Die lor to maladi. Konfes laparol de Die lor to maladi. Laparol de Die, li lav tou to bann selil kanserez se swar. Laparol de Die, li pirifie twa. Covid, ale dan le nom de Jésus. Andikape, paralize, marse dan le nom de Jésus. Aveg, lizie ouver se swar dan le nom de Jésus. To pa tande, to sourd, to mama zorey ouver se swar dan le nom de Jésus. Laparol de Die dir nou dan Psaume 107:20, li dir nou, il envoya sa parole et les guérit, et il les fit échapper de la fosse. Dan Matie sapit 8, verse 5 a 8, li dir, me dir selman enn parol, mo serviter pou geri. Waw! Waw! Li dir Zezi, Segner, dir selman enn parol, e mo serviter pou geri, enn sel parol se swar. Mo le dir twa, dan le nom de Jésus, to'nn fini geri, resevwar to gerizon se swar. Alelouya! Dan Zak sapit 5, verse 14, laparol de Die dir nou koumsa, eski ena parmi zot ki malad? Eski se swar ena bann dimoun ki malad se swar? Li bizin apel bann ansien de legliz pou priye pou zot e met lonksion delwil lor zot o nom du Seigneur. Alor, lakestion se poz, boukou bann dimoun dir, delwil la ki ete, les mo explik sa enn kout. Mo pa pe dir ou pran enn galon delwil, devid lor dimoun la. Mo pa pe koz sa, mwa. Mo pa pe dir ou pran 1 lit ou enn boutey, oubien enn boutey delwil, zet lor latet dimoun. Mo pa pe dir ou sa, mwa. Enn tigit delwil, pase. Sinbolikman. Alor, se kwa? Lakestion ki nou poz alor, se kwa? Se ki ete sa? Ki ete sa? Laparol pe dir, apel bann ansien, apel bann leaders pou priye. Se ki nou fer? Nou transmet lonksion, nou transmet lagerizon a lapersonn malad. Vedir, nou pe transmision, nou pe transmet de la puissance du Saint-Esprit, du leader ou du pasteur au croyant. And then, apre, lonksion delwil, lonksion delwil, li sinboliz le Saint-Esprit, frer, ser. Lwil sinboliz le Saint-Esprit ki nou ofer dan lafwa. Amen. Mo espere ki li'nn kler. Alor, lapriyer de lafwa, lafwa. Lafwa, se laport ki ouver par ki lapwisans de Zezi antre par lalouanz e adorasion. Nou get sa dan Psaume 103, verset 2 à 3. Psaume 103, verset 2 à 3. La parole de Dieu dir koumsa, « Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. » Alelouya! Frer, ser, mo le dir twa koumsa se swar, ki to bizin Zezi dan to lavi, frer, ser. To bizin Zezi dan to lavi. San Zezi, to pa pou kapav fer nanye. Aret tir to lorgey. Sorry, tir to lorgey. Personn pa pou kone, ferm to lasam, koz ek Zezi. Zezi konpran twa. Zezi mor pou twa lor lakrwa. Zezi, li pa enn relizion. Dan Zezi pena katolik, anglikan ou denominasion oubien kwa, non. Zezi finn mor pou tou dimoun, Zezi finn mor pou limanite, frer, ser. Zezi kontan twa. Le Dieu le Père kontan twa. C'est pour cela ki li finn anvoy son Fils unique sur la croix pou mor pou twa, pou mwa. Lagerizon, li pou twa se swar. Lagerizon, li pou tou dimoun. Il suffit de croire ki Zezi Kris, li dir dan Jean 14:6, « Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi », frer, ser. Nul ne vient au Père que par, pena okenn plas. Enn sel dimoun ki finn mor, finn rant dan tom apre trwa zour, finn resisite. Se listwar. Mo pa ti krwar, mwa. Me ena de kiksoz se swar. Swa ou obeir, swa ou dezobeir. Odebi, dan zardin Eden, li ti parey avek Adan. Ti dir Adan, pa bizin manz le fruit de cet arbre. Me Ev finn tante, li finn manze, finn dezobeir. Me azordi parey, Zezi Kris finn vini, linn vers so disan lor lakrwa, li finn rekonsilie nou avek le Per. Nou pa bizin, nou gagn kapav koz avek Bondie o nom de Zezi fas a fas. E Zezi Kris finn rekonsilie nou avek le Per. E se swar, nou ena le mem disan ki Zezi pe koule dan nou lavenn, le san. E par le presie san, nou finn et restore, nou finn et geri. E se swar, dan le nom de Zezi, ou finn ekout sa mesaz la, mo le dir ou koumsa, si ou krwar, si ou krwar dan Zezi, ou fini geri. Mintnan mem dan le nom de Zezi. Pena nanye ki pli gran. Ou malad pa pli gran ki lagerizon de Zezi se swar. Donk, frer e ser, se swar, nou priye pou zot. Nou remersie le Seigneur se swar. Ki le privilez ki finn donn nou pou ekout so parol. Donk, ou ena de kiksoz, lamor e lavi. E li dir nou koumsa, swazir lavi. E mo'nn swazir lavi apre 38 an. Mo ankor viv par lagras Bondie, frer, ser. E se swar, mo kone ena bann temwagnaz se swar ki ou finn fini geri. Koumans ekrir. Koumans ekrir. Koumans donn temwagnaz, laglwar pou Bondie. Kanser ale, kanser finn fini geri. La nou ena le frer Jacques de Frédéric. Li pou dir ou so madam kouma finn geri. Pandan plis ki enn an nou finn swiv, me laglwar pou Bondie, kanser geri. Frer, ser, mersi. Se swar, to bizin repanti. Repanti de tou ker. Repanti devan le trone de lagras. Zezi pa'nn poz twa kestion, Sam, ki to'nn fer, ki to pa'nn fer. Zezi pa pe poz twa okenn kestion se swar. Li gratis, pa pe demann twa kanf, pa pe demann twa labouzi, pa pe demann twa fler, pa pe demann twa poule Chantecler, pa pe demann twa nanye. Pe zis demann twa, ouver to labous, konfese, aksepte le Seigneur Zezi. Mwa, mo pa pou kapav fors twa. Twa, to konn to sitiasion, twa, to konn to difikilte to pe pase. Arete se swar ranpe kouma serpan, arete. Viv avek Zezi. Là où il y a l'Esprit du Seigneur, là il y a la liberté. Frer, ser, les mwa priye pou twa. Papa, dan le nom de Zezi, Seswar, mo remersie twa, mo dir twa mersi, Segner, pou le privilez ki to finn donn sakenn de nou, Segner, pou ekout to parol, Segner. Seswar, mo dir twa mersi, Segner, pou to bann zanfan. Mersi, Segner, bann mirak ki finn fini akonpli seswar. Mersi, Segner, pou lagerizon ki finn fini arive seswar, Segner, to finn fini geri to bann zanfan, Segner, emosionelman, fizikman, spiritielman, Segner. Wi, Segner, laglwar li pou twa. Rien de Sam, rien de moi, Segner, Papa. Wi, me Segner, mersi, Segner. Papa, dan le nom de Zezi, mo plas sak mo bann frer e ser, Segner, ki finn ekout twa seswar. Ki to kontigne, Segner, donn zot inspirasion, revelasion e stratezi. Beni zot, Segner. To enn Die, Segner, Rapha, Jéhovah Rapha, le Die ki geri. Per, dan le nom de Zezi, tout laglwar pou twa, Segner. Nou dir twa mersi, Segner. Amen. Dan le nom de Zezi. Mo dir zot mersi. Mersi zot finn ekout mwa. Mersi zot finn, mo espere ki zot finn pas enn bon moman. Mersi Cindy, Cindy du Sud, Cindy, Patsy James, Pastor Patsy James. I don't know. Are you, it's in Creole. Perhaps your brother will translate it for you. Amen. Hallelujah. So, mersi zot tou. Mersi, Segner beni zot. Segner beni zot. Soyez guéris. Hallelujah. God bless you. Mersi. Amen.